Ya suah tetemu ku tai pekenya igat. Ya. Oh ya baga bejalai semua seduai iya panjap sekali. Au. Musim tegalan musim empai maya nugal minau ba tegalan igat jelu makai abus umai kitai. Au. Deka deka cerita teka situ ah. Hmm keni ku iya deh. Sudah deh sapa? Entua deh panjap kelia. Au. Oh bisi ninga burung dulu. Mungkin ni bunyi burung bejampung ke? Mungkin ni ko eh. Lebih kurang. Oh, nya bejampung eh. Burung bejugo eh ne. Terbaik ke munyi nya. Nama arti tanda burung bejampung munyi nya? Bisi utai padah ke. Ah bisi utai ke enda manah enda ke nyadi. Ti bisi babi babi nya enda ulih kitai kegal. Oh. Ti bisi utai nyelai antu bisi antu nya maya kedua tadi kereja ku nya. Niki bukit enti bejalai petang petang ari pukul enam setengah. Oh. Datai di bukit. Utai tunyung malik ngan tunyung meh pemambu ka kena orang bejalai nya. Peda mata orang sesai tededua din. Duit ti terak. Terak meyang pia. Enda nya pia. Enda nya pia. Pia. Buah terak terak nya. Oh ramai pakin. Kain aku ni. Lama aku dah mata ka. Sik lama aku dah dulu itu sik. Empai nyadi jalai sik. Oh lama seduai dik meda nya. Meda em. Dah nya. Oh ku bayar ta tu. Oh boh nyin ku iya kaki iya. Ku bukit. Serak suai deh. Serak yang kaki jai mesti umai dokin pia kaki deh. Au. Jai ya bawah tu bawah bukit nyin. Meda dah lama aku ngah bukit nya. Hmm. Mata ne ya baru meda nya ba kaki kin lindung. Engka dalam pantu tu mayuh dah mati mah api suba ngelup nya magang ta dah. Nyerangkai. Nyerangkai. Hmm. Tuchok api tadi. Au. Pantu. Mau mau api pakai depan tu. Nyo nadai eh neh. Ah udah tuju api je enggai ge. Enggai. Engkai nya nyo. Ya nya meda api mau je. Enggai je nah. Enggai eh. Besai gi nya tu ku iya. Lalu tekelap lah mata nya. Nadai nadai ge. Oh neka nya aja meh iya. Nadai gi ngachau nama-nama. Nadai. Hmm. Neka nya amat bagah bisi ayan. Teh ku ninga enti orang meda antu nya meda mata antu. Salah jaku seleka nadai kala ga ku ninga orang nya tadi pedih merinsa sakit sampai ke mati. Nadai kala ga ku ninga semina ku meda aja. Jarang bisi bisi saja. Au ya. Bisi. Au. Enti iya baka iya kita nya kita nya pulai ka rumah deh. Au. Datai ari rumah nya. Mak deh. Au. Bisi mati. Bisi mati leh. Kami suba di Indonesia din. Au mungkin cerita nya. Nama petuai nya Au. Jurai. Jurai. Au, Jurai petuai. Kami serumah. Au. Ngipa jambu pecik. Jambu jambu deh menua menua Indonesia din nya. Au au. Lima lama aku usia ku tu bisi 40 taun. Au au au. Pulai ke rumah iya tadi. Lalu betemu enggau antu lalu rumah. Rumah kami ba menua nyin kelia tu. Alam kampung-kampung, madang kabang, madang semua meh tisi rumah deh. Oh, agi meh kai besai. Agi mayuh. Meda ijuk. Hmm. Datai ba ijuk lalu laban kelia nya bisi langkau ampun. Oh, ya ya. Ba penaik kitai. Hmm. Bisi anak patung meh nya dia. Oh. Antu nya ari nya penatai ari rumah. Oh. Iya pun ka niki ke rumah. Nyadi mua iya. Laban puchuk ijuk kira ke baka puchuk langkau nya peninggi iya. Ijuk agi baru. Tebelang nya. Huh. Nyata nya tubuh. Tubuh iya. Terayuh iya. Tubuh iya bisi mata nadai nadai peda mata. Nadai bisi tubuh iya. Huh chelum aja meh tu nya. Tu ku deh lumayan bulu tu. Apu. Peda berani petuai juai. Siga orang berani anal iya deh. Memit iya. Sai ga pecik nya ga gemuk. Tedemal ku napa. Rebah. Darop lah rebah tanah. Antu nya. Antu nya. Begau kami di rumah nya ninga tok menapang lalu bisi utai munyi. Ninga utai bedarup. Ngesah kia ngagai meda api iya ke kilap. Iya lalu rari pulai ke rumah. Au. Pagi baik sida ngan kumar bula ko iya. Sida ko cik. Sida kami sekali rumah enggau indu laki mereti. Oh. Bangkai nyumbuh. Bangkai nyumbuh. Nyumbuh. Mama dada sekali dong. Kena ah. Ha? Kena. Kena. Ngayu nak kena ya antu juga makai ya pia ko ya. Antu nya Selalu niti rumah kami. Tang iya lebuh udah malik nyadi antu besai iya. Nyin igi puchuk puchuk nama tadi? Puchuk ijuk. Oh nang nya tadi udah disidi tadi temu bekau darah nya tadi. Bangkai temu. Nyumuh? Nyumuh. Oh. Kena dada weh. Kena dada. Nadai nyau ke semilan. Dia magang-magang. Dia magang. Apo. Takah tiga bulan parai. Ndai. Betul. Kami bebalas. Tujuh iko orang nya menyadi eh. Kami bebalas pada nya dami mimpi lah nya. Dami mimpi meh. Dia nan dia pegila lusa dia dami kami ko orang balas. Oh. Diau nya tadi hari nya mimpi iya nya diau. Mimpi iya. Oh itu dia nya sakit parai meh. Ndai. Amat parai. Oh. Nya dami orang mimpi. Lebuh balas raja. Dami segena tubuh ya. Segena tubuh. Nya segena tubuh. Okey mata ya. Tau nya ka ngerekam ya kati pina nimbak. Kati enda timbak deh. Sigi amai. Ya ka ya tang rumah siku suka pulai ke rumah nadai jalai rari. Enti anak nimbak nya engka enda ga kini. Engka enda. Sayang ka ngagai. Ya ga pedih ya. Amat ka ngerekam ya. Ngerekam ya. Tusah. Mai betul nyelai menua kami. Oh, mai betul nyelai kene. Nyumbuh tu. Ya, nyumbuh tu apa ya? Entu nama lah nyumbuh. Entu gerasi. Entu gerasi. Entu gerasi. Buah nyada ko nyumbuh nya. Nama antara? Buah nyada. Oh, buah nyada. Buah nyada? Aku au buah nyada. Buah nyada. Kan malik nyada entu ya. Oh. Nyumbuh nya punya dia entu. Nyumbuh nya. Aku maya alu angko nya sigi dah besai kami dah pulai kian deh. Hmm. Maya buah tu. Oh. Buah ba kelapa meh buah empilik pecik. Empilik mit ke nya ke mesa tok eh. Au padi. Au empilik padi. Temban. Aku tinggal jalai aku. Lalu sungai kami nama sungai sungai Kelumbik deh. Jadi pulau tengah nya suba kelia pendam lama lah tu. Au. Sigi utai ga menua nya ga. Sigi ka pepama. Au. Jalai aku. Ngiga ka babi mayuh amat. Hmm. Ba tengan menua nya aku. Nyau nya ke pendam, nyau nya ke rumah. Au. Tau ujan nala hari pecik. Hmm. Sehari eh. Au. Lekat daun ujan nala bangat bangat. Hmm. Nya amat nya ke ku aku genggam semangat deh. Au au. Amat genggam semangat maya nya. Au. Lepas terung ku mayung empat igi. Hmm. Mayung ya terung ke menua nya ke empat igi. Udah gah. Au. Kelia mayung. Hmm. Tak bejalai lubah ku eh. Ninga utai tak ui ku iya. Ngangau. Oh, ngangau. Ui ku anti aku. Oh. Ngangau ke dek? Ngangau ke. Ante. Hari ujan nyala tutup pau. Akat daun. Jaga kerapa kayu besar-besar ku. Oh. Bisi ari ulu nya, nya jalai raya kami enda jauh kira pada setengah jam meh. Oh. Ari nya. Nadai jalai bukai aya ka ari kin iya ka ari nyin. Tang nitih ke jalai nya nuju jalai ila. Oh. Kingat ka aku ke jaku tuai keruba suba anang entu belawa ngi keterap. Oh oh. Ya pun baja oi. Ui ku iya enti. Ngangau. Ngangau. Huh. Ya mih kira ke ka setengah jam ku lari ke iya. Lari ang peluh nemu ku. Rari ke dek? Rari tunga ke rumah ke? Jalai rumah ka pulai ke rumah. Ka pulai ke rumah. Ka jalai besai deh. Oh. Ka pasal ke jalai besai. Ya udah sigi hari belakang nya. Ya hari belakang. Entu di belama belama lama lama ui ku anti. Ui anti. Bisi perawan bah besai. Oh. Besai le deram tu. Oh. Lepas kin ujuang. Niti nya aku. Bukan nya aku miut dia. Atai dia. Enggau lain tu hari ke. Oh. Tanga, kenapa ngena? Oh, ne. Nya amat genggam semangat pecik. Hmm. Udah nya tadi ingat ke anak pelajar diberi orang ah. Ah, ah. Amat kena lagu tak terbaca aku dia. Dia ambil kanya, dengar ko jauh nyawa ya. Enggak ya. Ngau. Ko pelajarnya suba apa yang kami suba memaluh. Hmm. 15 kaki, 15 depak, nulis lali ya. Amat lah. Angat panah. Angat. Oh. Hmm. Tak besar Ini dia. angat. Nah, mau pejam jelak ah. Oh. Nya amat. Dengar semangat makanya. Tinggal Nadai. hanya hati. Sigi dante, mama timak ko percaya nalah lari ya. Ya oh. Nadai agi ada peda neh. Nadai empai peda. Semina iya ngangau aja. Nyampai datai meh iya. Sigi agi ujan nyala meh nya. Ujan nyala. Au neh. Ui anti. Takut dua ngena bebola. Pama orang ngangau. Nemu ke rari deh. Nemu no ina nemu rari deh. Enggai ya nyo. Ni nyangat tanah no lingek lah. Ya. Kalau salong nama malah nya ngajar ko. Au au. Au. Baca antu. Au. Mesti ingat ke nya ko. Ni dari ni jalai hari peti nya takut. Nyadi kena bisi bisi diri empu. Oh, bisi. Kena ngetan ke diri empu. Kena pang tu punya tu kuda. Pama semak ne sigi. Enda lah. Enda lah utai ke bisi diri empu. Enti utai ne kap kena nuan nya. Kena menuan. Udah nya nyu cerita siti tu cerita kedua. Au.